Hola, soy Agustín. No podía no jugar. Este es el camión Mayonette. Está buenísimo. El momero rojo. Rane. Está lindo. Tiene esto para tirar agua. Si apretas esto, tira agua. Hace ruido. Bueno, lo vamos a abrir. Hay una carrera que se sube, que se baja. No saltaste, tenés que saltar acá, en la escalera. Estoy acá. ¡Y vos ahora! ¡Subiste! Acá, mira mío. Ven. ¡Eso que están solitos! ¡A casa! Yo voy a ir a casa. Váyase. Sube a mi escalera que te baja. Dije que tenía que saltar. Tenemos que cargar agua. No tenés miedo. ¡Hey! Sí, te rescaté. ¡Wow! Ahora no hay más fuego en tu casa. Yeah. Podemos manejar la manera para mirar para abajo. Pongan las deditos arriba. Lo vemos en otro capítulo. No podía no jugar. ¡Chao!